מענטש. ווייסט ווי דער דובנער מגיד זאגט? ער זאגט ס'איז געווען עפעס א גביר, ס'האט ארויסגעשיקט פינף קינדער לערנען אין א ישיבה אין חוץ לארץ. און איינער פון די קינדער איז געווארן קראנק, מ'האט גערופן א דאקטער שנעל, האט די דאקטער געזאגט יא יא, מ'וועט שנעל זען אויף איר, אבער די מעדעצינען קאסט זייער אסאך געלט. זייער, האבן די קינדער געזאגט, אה, דאגה נישט, איר קענט זיך אלע געלט, אונז האבן א טאטן א גביר, ער וועט ברענגען געלט. שוין. און ברענגען. און ס'האט זיך אוועקגעזעצט דער זון דער סופר, ער שרייבט א בריוו צום טאטן דער סופר, אה, ער שרייבט א בריוו צום טאטן, טאטע, אונז דארף מען אסאך געלט, פארוואס? ווייל שמעון האט זיך צובראכן די ברילן, דארף מאכן א נייע, לוי האט זיך צוריסן די בעקיטשע, יהודה האט געבארגט פון איינעם 450 דאלער, האט נאכנישט באצאלט, און צום סוף זיי האבן זיך אויך, און ראובן איז דער דאקטער זאגט ער גייט שטארבן, מ'דארף מעדעצינען פאר טייער. ער זאגט דער טאטע האט געזען דעם בריוו ער איז געווארן בהלם וכעס שניהם גם יחד, ווי זענען נארמאלע מענטשן דא? נעמט א גאנצע בריוו און צום סוף יענע, אזוי קוקט אויס די בילד, מענטש בעט זיך זיין אלע די שפינערייען, ווי זיי זענען די שפינערייען, די אלע שפינערייען מיט די דאס, און שפעטער דערמאנט ער זיך ער האט דאך נישט קיין בית המקדש, צום סוף פארשטיין וויאזוי מען בעט ולירושלים עירך ברחמים תשוב, ווי די לעבן, כי כי וויאזוי שטייט בית חיינו, ווי זאגט מען ביי די הפטורה דארטן, בית חיינו, נו? רחם על ציון. רחם על ציון כי היא בית חיינו, רחם על ציון כי היא בית חיינו, אז דאס איז דיין לעבן, די בית חיינו, אז דו דארפסט דא לעבן דארף די מעדעצינען, ער רעדט וועגן זיין זיין ברילן די קראפטן צובראכן צוריסן, מיט די 450 דאלער וואס ער איז שולדיג, פארשטיי כי היא בית חיינו. נאר וואס דען, דא ביי אונז ביים שיעור אין בית שמש איז דא א חשוב'ע אינגערמאן, גרויסע מחנך, ער הייסט הרב ר' שלמה שלעזינגער שליט"א. שלמה שלעזינגער איז מיט יארן צוריק געווארן לא עלינו אלמן, און זי האט אים איבערגעלאזט ס'איז דא א שטוב מיט קינדער, און זי האט איבערגעלאזט דארט מיט א baby פון אפאר חדשים. האט ער מיר געזאגט אמאל אז זיין טאכטער פון 17 יאר האט אים געזאגט אז ס'איז א רחמנות אויף די קליינטשיגע פון אפאר חדשים. נאך אפאר יאר האט זי מיר געזאגט א רחמנות וואס איז אונז די עלטערע קינדער, אונז האבן געזען א מאמע, אונז האבן געזען וואס די מאמע איז איבערגעגעבן אלצדינג, די שיעורי בית מיט אלץ, מיט די גאנצע שטוב, זי ווייסט נישט, אונז ווייסן וואס ס'פעלט אונז, זי ווייסט אפילו נישט וואס ס'פעלט איר, זי ווייסט נישט וואס הייסט א מאמע, ס'איז א רחמנות. איך זאג דעמאלטס אז דאס איז היינטיגע מצב, דער עולם ווייסט נישט וואס הייסט א בית המקדש בכלל, מען ווייסט וואס הייסט בית חיים, מען ווייסט נישט וואס דא פעלט אפילו. ס'דא אזא לשון יערות דבש, ער שרייבט. מי שאין דעתו שלימה לא ירגיש כל כך בצער החורבן כמו אנחנו בעוונותינו הרבים שאיננו מרגישים כל כך חורבן ותנשנו לחסרון דעתינו ואין שוטה מרגיש לב שלו. אבער וואס רבותי, איר ווייסט ווי גלייך סתם סופר, סתם סופר שרייבט אין הדרשה ז' אב, זאגט ער, ער ברענגט א רשי אין יחזקאל א מורא'דיגע רשי, ער זאגט הרי א מענטש טראכט אמאל אריין, איך ווייס נישט בית המקדש, איך ווייס אפילו נישט וואס איז געווען בית המקדש, איך ווייס נישט אבער ווייט. הערט איך סתם סופר זאגט, ער זאגט א, ער ברענגט א רשי אין יחזקאל, הרי שהיו שנאה כבישו, מלפני המקום ס'איז געווען א שנאה כבישו קרוב לתשע מאות שנה איז געווען א שנאה כבישו, ער זאגט פאר ווען ס'איז געווען דער חורבן בית המקדש פארקערט תם עווינך בת ציון האט זיך געענדיגט די שנאה, ס'איז אראפ די שנאה, נו אלא מאי וואס וויינסטו תשעה באב? אויף וואס וויינסטו? ער שרייבט דער חתם סופר דער וויינען איז אויף די אידישע צרות, ווייל די מקור פון אלע צרות איז נאר דער תשעה באב, פארוואס? ווייל אז ס'איז דא חובות, א בעל חוב. ס'איז דא חובות. די אלע בעלי חובות ווייסן כל זמן ער האט די ארמון און די פאלאץ, איז האמער א דירה, מ'טוט נעמען געלט אין די דירה. די רגע האסט אים צוגענומען די דירה, שוין צוגעבט דעמאלטס הייבט זיך אן מכות. צרות מיט מכות. כל זמן ס'איז געווען א בית המקדש, אלף פקידי המשכן משכן ה' איז געווען די משכונות. זאגט ער, נאכן בית המקדש, תשעה באב דאס איז די מקור פון אידישע צרות, אויף דעם זיצט מען און רעדט און וויינט. מיינט צו זאגן א מענטש וויינט, וואס האב איך מיטן בית המקדש, ער ווייסט נישט, ער ווייסט נישט. דו ווייסט יא, דו ווייסט נישט, וואס אידישע צרות איז ווייסטו יא? איז אלזא מקור די טעג איז א געשריי והיה כי יצעק אלי ויאמר לצרות ישראל די.